Guys. Pilo guys. Terang akur le kelonglo pulote hedi. Terang akur. Anke? Echo arni isi thu ke an si chochelo. An dedelo he, mane ajat apilang kereng kerang ta jonjelo mane. Terang akur le kelonglo pulote hedi. Chubailo le. Chubai pe mati di mol jongsi longlo pulote he. 10 GB an thapo mati MB pare battery charge lingpo. Parke echo arni isi angbong ke live doletpo. Parke cho ma choche ma nangchinipo mati di. Mo live lapu, tevar phak mat, an toilet damlangpo mat chodam joi pute koson la. Chubai rasi, suta. Ano yo mane terang akur haning e tok choke. Chelong si chelong thekthede alam le anta. Chu arni isi chot le hin chiklo yo nai, lalo te longpo try na chiklo yo. Lalo te longvek po nangli. Terang akur atum he inbox along vang tha. Sarmar atum ali de te. Ekdom la sarmar atum si vang rere. Pavang ang sarmar ta terang akur pute sarmar ta terang lo, risomar ta terang lo, isi lo, ajat ta cholo. Khinde ri noi nangli. Risomar atum sarmar aphan neli kipu dam adi ta risomar aphan. Sarmar ta choklo, risomar ta choklo. Pinso te pinso lo, choklo.